Ma vie s'était passée dans les livres, loin du monde, et j'avais, sans le savoir, fait avec mes lectures ce que les oiseaux par instinct font avec les branches nues des arbres. Ils les entaillent et les triturent, jusqu'à en détacher une brindille bientôt nouée à d'autres pour composer leur nid. Il nous faut naître 2 fois pour vivre un peu, ne serait-ce qu'un peu. Il nous faut naître par la chair et ensuite par l'âme. Les 2 naissances sont comme un arrachement. La première jette le corps dans le monde. La seconde balance l'âme jusqu'au ciel. Ma 2e naissance a commencé en te voyant entrer dans une pièce, un vendredi soir de fin septembre 1979, vers les 10 heures du soir. Je te rencontre ce soir-là chez ton premier mari. Tu arrives quand je m'apprête à partir. Tu reviens de ta vie épuisante et tu es là, devant moi. Comment dire, pour toujours. Même ta mort ne peut rien contre ça. Le reste est simple, comme un jeu d'enfant. Je te suis. Je te suis dans ce premier mariage, puis dans ton divorce, puis dans ton second mariage. Je traverse les cases de la Marelle à cloche-pied. Tu continues d'aller et je continue de te suivre. Le Christ, je n'y pense pas. Ce n'est pas un oubli, ce n'est pas un éloignement. Je n'y pense pas, c'est tout. C'est toi qui me l'as donné, ou je ne sais trop comment dire, ramené, à moins qu'il ne se soit trouvé prise entre nous 2, comme dans un amour, ce qui échappe aux humeurs de l'un et de l'autre, ce qui brille malgré tout obscurcissement, quelque chose qui persiste, qui insiste, quelque chose ou quelqu'un, mais pour l'instant je n'y pense pas, je ne mets pas de nom, je n'ouvre pas de Bible. Je ne viendrai à cette chose que lorsqu'elle sera épurée de toute consolation, rincée de tout imaginaire. Je sais très bien que je ne te reverrai plus sur cette terre, que c'en est fini de ton rire sur la terre, du bruit de tes pas sur la terre. Je me contente pour l'heure de ce savoir. La douceur qui me venait de toi me vient encore. Elle est aujourd'hui portée à son extrême. Elle sort de ton caveau ouvert où j'ai longtemps vu et contemplé ton cercueil de bois clair et les 2 autres cercueils pourris, comme des dents noires dans une bouche malade, juste au-dessus du tien. Cette vision m'est précieuse, je la garde près de moi. Je cherche une lumière qui peut tenir à côté. Je cherche cette lumière en t'écrivant. C'est comme un travail que tu me laisses, et ce travail est encore un don, le plus pur peut-être. Je te rends grâce, Ghislaine. J'ai tout perdu en te perdant, et je rends grâce pour cette perte. Je t'aime comme un fou. Je cherche douceur, lumière, amour dans cette folie. Et quant au Christ, on verra bien.
Je reviens au Christ, mais le mot revenir ne convient pas. Ce n'est pas en arrière, c'est en avant que ça se passe. C'est toujours en avant que ça se passe. Je vais donc au-devant de cette parole sauvage du Christ, laisser les morts enterrer les morts. J'aime cette parole. Je suis en accord avec elle. Je ne parle ici que d'une vivante. Je parle de celle que je vois traverser le petit arpent qui sépare, ou plutôt qui relie, l'obscure forêt du temps à la clairière de l'Éternel. Un terrain en pente douce. Je suis toujours dans la vie, je suis toujours en retrait, je contemple toujours les chemins, je regarde ce qui te ressemble le plus, ce qui brûle, danse, chante, espère, surprend, réjouit. Oui, c'est bien ce qui te ressemble le plus, et ce n'est pas toi, et c'est encore toi. Personne n'a une vie facile. Le seul fait d'être vivant nous porte immédiatement au plus difficile. Les liens que nous nouons dès la naissance, dès la première brûlure de l'âme au feu du souffle, ces liens sont immédiatement difficiles, inextricables, déchirants. La vie n'est pas chose raisonnable. On ne peut, sauf à se mentir, la disposer devant soi sur plusieurs années comme une chose calme, un dessin d'architecte. La vie n'est rien de prévisible ni d'arrangeant. Elle fond sur nous, comme le fera plus tard la mort. Elle est affaire de désir, et le désir nous voue au déchirant et au contradictoire. Ton génie est de t'accommoder une fois pour toutes de tes contradictions, de ne rien gaspiller de tes forces à réduire ce qui ne peut l'être. Ton génie est d'avancer dans la déchirure. Ton génie, c'est de traiter avec l'amour sans intermédiaire, d'égal à égal. Et tant pis pour le reste. D'ailleurs, quel reste ? Tu veux savoir qui tu es pour moi ? Eh bien voilà. Tu es celle qui m'empêche de me suffire. On peut donner bien des choses à ceux que l'on aime, des paroles, un repos, du plaisir. Tu m'as donné le plus précieux de tout, le manque. Il m'est impossible de me passer de toi, même quand je te voyais, tu me manquais encore. Je n'ai jamais pu supporter la moindre critique te concernant. Que l'on prononce sur toi la moindre parole blessante, la plus légère réserve, je l'entends, je n'oublie pas, je garde. Je ne m'en sers pas, mais c'est là, comme un abîme entre moi et ceux qui, un jour,
ne serait-ce qu'une fois, auront émis un doute sur toi. C'est ma façon d'aimer. Dans la jalousie, il n'y a pas 3 personnes. Il y en a même pas 2. Il y en a soudain plus qu'une, en proie au bourdonnement de sa folie. Je t'aime donc, tu me dois tout. Je t'aime donc, je suis dépendant de toi. Donc tu es liée par cette dépendance, tu es dépendante de ma dépendance, et tu dois combler en tout, puisque tu ne me combles pas en tout. C'est que tu ne combles rien, et je t'en veux pour tout et pour rien, parce que je suis dépendant de toi, et parce que je voudrais ne plus l'être, et parce que je voudrais que tu répondes à cette dépendance. On n'a pas toujours besoin des mots de l'amour pour parler de l'amour. On a besoin du grave et du léger, pas du sérieux, surtout pas du sérieux. Grave et léger, larmes et rire. J'attends ton retour, c'est plus fort que moi. J'attends l'inattendu. Quoi d'autre attendre? J'espère l'inespéré. Quoi d'autre espérer? La vie, la vie, la vie. Tu ne m'as pas appartenu. Tu n'es jamais appartenu à personne. Tu as aimé d'amour entier ce que tu as rencontré, et dans cet amour, tu as cessé d'exercer la liberté radieuse. La douceur était en toi à l'état brut. La douceur n'est rien de gentil ni d'accommodant. La vie est violente. L'amour est violent. La douceur est violente. Si nous sommes tant surpris par la rudesse de la mort, c'est peut-être que nous avons mis nos vies dans des zones trop tempérées, tièdes, presque fausses. L'intelligence, c'est de proposer à l'autre ce qu'on a de plus précieux, en faisant tout pour qu'il puisse en disposer, s'il le souhaite, quand il le souhaite. L'intelligence, c'est l'amour avec la liberté. Le cœur de ceux que nous aimons est notre vraie demeure.